अब तेरे बिना यहाँ मेरी सांसें जैसे बिना निंदिया। Jotono good morning eba phungai kaham. Nirok joto kaham kwrwng tongbaina hinwi uansogo. Angbo tak jora kaham kwrwngno. Hinkhe tak hinkhe vlog rok khaijak kwdwngma ang o exam rokni bagwi, exam bo tongo hinkhe ba. Hinkhe tini kisa kisa vlog khainai laisinai, kisa shoot khainai lainai norok bo video rok. Mane video rok nukya dwk tongbai khana. Hinkhe Arun, tini exam, Bengali exam rwi phaimani bo. Exam rok bahai wngkha? Ai, motamuti, choli toro. Tini Bengali exam rwi phaibo. Dipok ni bara berai tonglaigra. Dipok ni bara o. Ba, berai che twi tongha. Bara gana lais bo bai. Tang khaibo. Pa pore si tong bwle. Bui porima rokno disturb khaima hai si klai hamle. Exam rok wana ya ang le. Vlogger rok se bwle. Pa pore tong bo. Ang tabuk phai sok phaijak Dipok ni bara bo. Hinkhe o Joy Sadhan bo phai tongo, hinkhe bono kisa naising laigra. Pa lwngka mwchangjak tong bo. Sera, sera. Tak phai doro kho. Hakhe de lamok hai sate. Lamok jak te. Thwngbai ana. Tabok ani bara thanglai nw bwla? Ani bara thanglai tonglai phiya tabok. Hai rok se. Uje chwla kaham khe nukjak. Gate phiyok di. Okay. Ani bara sok phailai phila. Ang oro bara senai ha bwle oroni. Bara senai ha. Tale oron bara o. Mai chai tong bo. Tamwi do. Tomato. Palangkang tong hai mai chama bai video naima bai khe. Tama rokno nai bo. Kapil Sharma show. Abo rong thok sing thom de na. Ang thok nai jat ko. Tabok, tabok kheno mat dige thanglaigra lamok laha, barani lamok laha. Chwrai bwsa kaham khe. Last jak tongo. Hui! Dole. I just need time. अब तेरे बिना यहाँ मेरी सांसें जैसे बिना निंदिया की रातें हैं। और तू ही मेरे दिल की रज़ा है, तेरे बिना दिल भी खफा। Volleyball thwngmani jaga thangra. Thanglai tongo volleyball thwngma jaga. Khe college math. Khe volleyball thwngma jagani phirok laha. Hinkhe tak yang Joy bai yang naising. Hinkhe tabok bazar o thanglaigra bazar o. Bazar o thangya nukya dwk tongha ba. Yang hai rong tongbaikha. Oro hai tongo. Oi, nwng le tamo bus busy. Bazar thanglainai na ble? Bazar thana. Bwrwi bepari. Omo bwrwi bepari. Ha? Bwrwi ni business omo bwrwi bepari. Bara stak nailainai. Bara kwtal nailaigrani. Chwng joto tak bara naini thanglai tongo. Hinkhe tak. Tuma ho? Yang sa. Ba. Yang si mui fresh fresh ma huma yang dukan khulok liya bo. Kisa bara rok nailaigrana hinwi tak lama o phailaijak ba. Tei kansnai hai rok wngkha tei bara nokhang, nokhang doro ma lengkha doro hai. Lok mother chot. Le loge rok. Bara nai thik rok. Oh ya.